le kebono sejaya teborog ani saksala ono ani logini bisisar omorono kamazaka boma bufano thangai tongnani chabawo messenger ke wei buini kamio thangai omo shokye phano shak soinani nangka samungnai togai kibuni aro musuk murugai aro waisa oro waisa rungnok salayei hokni samung khlaiei bini rungno choyawei sringai tongo Bisnupur edisi village ni mafa kamaja takuk Samir Tripura Khorsathai klayo kedengma bisi sekangno Samir Tripura ni mafa hano yakar langka phia saisai jengjal tongkesemni bisingo tongwi phano rungsrungwi tongo thangnai bisini simi sabrumni MMD college o BO English honors nawi rungsrungwi tongo Samir Omor kasukya phano sian ganang tishwar tongmani bai pori mungo jengjal phayati rangpusha nangma jora rogo kibuni thani yapha phehela nangyawi tongna bagai sekang bai ra wansugui bai thang hok khlaiei te gana gini moi kuthung rok khlaiei je manmano khatiwi tono BA English honors course paimani ulo UPSC amjung mungo asugui kolho kotorungai dofate khoda hamkani samung tangnani khau imang kuprung japjak sak baithangni chaitok mungbai imangno baithang khainani busuk sikangai thangmano sai singmong khawotyi noknukhung kisi kapla phano imangno mukthang khaina bagi thia sakno soba khainai hनै khau poitotyi takhok Samir Tripura lukorona tamsaka nainedi sinimang pliwo abole saya edengse angle khulumka ani bumang Samir Tripura ang sabrum subdivision Bisnupur elaka drato ang sare phangsini Bisnupurni purbo sabrum school of porikha purbo sabrum high SB school age ang tongphni tabukla high school longja halai arni class 3 pass oi dosode school dra time porikha pori phana dosode school belai ke kosto khai pori mato aipo rang paisa bo korei jarai phuni halai dosode school ni master kahana pura gairei isa salai tong haple salai mane 10 jara pura 10 level dra pass khai rekha halai arni tukta isa bang borni dra kam ro khayei 11 dra kosto mosto hai pori hai 11 ni pass khai ta 12 dra bo hai dosode school ni monaranjan sar bo mane rang rok salai jana jata mane 12 final rokni arni tak tabo khlayang college level dra mane sabrumni Michael Madhusudan Doctor College lai aro tabo mane English honors lai pori tong tabo porini bai birat kosto intong ple mane sakti to mane ma phabu krai charai function thi thanjang ani ma baba thipunlai ang nukse nugya barkhe malai kusumdina ko folbono bo nugya halai babana to kisamisa nugja halai ang tabo borni dara kosto ro khai kam khlai mane din mujur ro khlai college thain tong ple ang tabo hok khlai te college ro thai tong ple hok tong mane hok nukri pho mane hok nugrok kre hok khlai te college tha ang kosto khlai ekdom pori matong ple kam khlai ma pori ple ani nukbukre angbukre ani tamahan mane bobishonni khobono wansuise ang tabo pori tong ple bobishot dra ang tabo sabru Michael Madhusudan Doctor dra English honors lai pori to ani BR complete holai ang ani mane je bakhat ne dream kahna bana mane roni musuplani UPSC porikha roni hine ang jengjak guru sapuni simi class 10 roni simi joi to phaimani bana ang ani asana puron khaini bai tabo mane wansui tongple bana UP ani imangna ang purun busujara khalamana ang sia topho ang
आग्रह दङ रां फैसा करै फानो आंनि आग्रह बिराद दङ माने तामाहान आंनि आं गरिब फं माने गरिब खिन्थु आंनि बाखालायहा माने सक्तप्ले बाखालायहा माने गजा कतर बाखा आंनि माने गरिबबो बाखालाय कतर आं माने से एग्जाम न रनि हिनै सुइन दं माने गुरुसाफोरनि सिमी आंनि माफा करै फानो माने आंनि बाखालाय हेलिया तागबो हे से एग्जाम न जे खालायफोरनि हियै वानसय दाबो परि दंफ्लां माइका gini Angle kebono sejaya Eborok ani saksala Ono ani logini Sabrum Simir Hozak Sini Koktoma Thumnai Premanando Tripurani Koktoma Kok Tripura Ono ani logini